Oke CS, balik lagi di Melia Motor 07. Sekarang kita ada lagi progres detail syuting unit restorasi. Ini ada Suzuki Satria FU facelift tahun 2016 yang sudah berkonsep Rider 150 Yoshimura, kepunyaan Bapak Didit Salam dari Jakarta. Jadi ini lagi dipoto-foto sama abang gantengnya aja. Buat YouTube, buat Reels, ya kan. Juga. Oke, pantengin terus di email ya motor Jos Haji CS.